lihat asapnya. Ini dia teman-teman. Wah, ada lampunya nyala. Coba kita cek. Oh, ada asapnya loh. Halo Dava. Halo. Wah, hari ini kita mau unboxing apa? Unboxing kereta. Hah? Unboxing kereta api Thomas. Wow, ini dia kereta api Thomasnya. Coba boleh lihat? Boleh. Wow, ada pohonnya. Ini apa lagi? Oh, ini ada angka 1. Ya, ada angka satunya ya. Wah. Oke, angka satunya. Oke, 1 keluarin. Kita unboxing sama-sama ya. Oke, lalu apa lagi? Wah, ini kayaknya buat tempat baterainya. Ya, dibantu. Ya, apalagi? Wah, isinya ada apa lagi? Wah, ini gerbong apa ya? Coba cek. Gerbong apa ini ya? Mama lihat ya. New Trans Game. Oh, ini gerbong mungkin untuk penumpangnya di sini ya. Mukanya kayak gini. Itu apanya? Mukanya. Oh, mukanya. Kita lihat muka Thomas. Hello Thomas. Hello. Wow, ada angka satunya bagus Thomasnya. Ini wajahnya. Mana wajahnya? Wajah ini gerbong minyak ya. Ini gerbong minyaknya. Wow, bagus. Tapi ada wajahnya, ini nggak ada. Oh, ini yellow. Ini sama batu bara. Oh, apa ini? Oh, ini ceritanya apa? Batu bara. Iya. Oh, di sini batu bara ceritanya. Ini ceritanya batu-batu ya, teman-teman ya. Oke. Pohon juga. Ini di sini mana? Ada pohon? Pohonnya ada berapa? Dua. Ada 2, hitung. Satu, 1. dua. Oke, betul. Pohonnya kita taruh di sini. Ya. Lalu itu apa relnya ya? Yang biru ya? Bisa bantu ya kita ini yuk. Susun yuk relnya yuk. Ayo. Let's go. Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, lalu 7, 8. Relnya ada 8. Sama ada ini apanya nih ya? Mungkin ini buat kuncinya ya, kunci relnya ya teman-teman ya. Ini biar nggak lepas, relnya nggak copot-copot. Jadi dikasih ini. Oke, ininya disimpan dulu. Ayo kita pasang relnya. Ayo bantu. Kita lihat ya, ayo bantu. Wah, nantinya jadinya seperti ini ya teman-teman ya. Yang pertama Thomasnya dulu. Wah, Thomasnya bisa mengeluarkan suara. Wah, suaranya seperti apa ya? Suara, terus ada keluar lampu. Lalu bunyi. Cas dulu. Harus dicas dulu. Wow, ini kayaknya keluar asap deh nanti deh. Wah, ada keluar asapnya nih. Aduh, susah. Wow, bagus. Oh iya, keluar asap. Oh, nyala keluar ya. Oh, ada lampunya nyala. Yaudah kalau gitu kita susun dulu. Wah, asapnya. Jangan dicium lah asapnya. Ayo sekarang kita rakit rel keretanya kawan-kawan. Let's go. Ini kunci dulu. Iya, ini dikunci ya. Oke, sebentar. Ayo sekarang kita rakit relnya. Nih, kuncinya mana? Tolong dibuka, Dava. Ya, Mama Eminya bantu rakit ya. Ini tinggal dipasang. Ini pasangnya gampang. Nih. Ini kita pasang yang maaf. Oh, begini. Nah, ini tinggal pasang kluk begitu teman-teman. Nah, udah rapet. Lalu minta penguncinya ya ke Dava ya. Oke, kita tinggal minta kuncinya. Bisa? Coba sini mau bantu? Bisa. Oh bisa, baiklah. Pasangin dulu. Kalau enggak, ini kesini dulu ya, pasang dulu ya. Ini tinggal kluk masuk, gampang ini rakitnya. Kluk tuh. Ya, itunya dibuka. Ayo, let's go. Wow, banyak ya. Nih, teman-teman. Ini tinggal kita pasang klek sini. Nah, yang tadi kecil-kecil ini buat kunci yang di samping ini. Sampingnya biar nggak lepas.
Jadi waktu kereta apinya lewat, dia nggak lepas, nggak anjlok. Nah, tinggal dimasukin tengah-tengah. Ip, satu. Yang sebelahnya lagi dipasang juga. Ini ya, ada lubangnya ya. Nih, 1, 2, 3. Klek. Oke, nah ini kuat. Nanti kereta apinya lewat sini, dia kuat jalannya, nggak geser-geser begitu. Nah, oh emang kayak begitu ya. Kalau gitu semuanya kita kasih pengunci ya. Let's go. Dava bisa? Bisa nah. Oh bisa, ya oke. Nih dibantu. Dua. Udah 2. Oke, mama baru. Iya. Ya, sip. Ini tangannya satu. Iya. Oke. Wow. Hampir semua pintar ya Dava. Oke, dikit lagi. 1, 2, 3. Plak. Kita masukin kuncinya. 1 lagi. Wah, ini biar nggak anjlok ya teman-teman ya. Wah, udah dibantu. Yes, ada lagi yang belum? Udah semua? Dicek ya. Oke, ini udah. Oh, berarti dikasih lebih. Dikasih lebih ini. Bagus. Nanti kalau hilang masih ada spare-nya. Oh, ini belum nih. Kelewat. Wah, untung dicek. Kelewat. Ayo. Kelewat ya. Coba dicek mana yang kelewat tadi. Hop. Wah, ini Dava aja bisa pasang ini. Oke, ini dia relnya udah semua, udah kita rakit. Sekarang Dava sedang susun. Nah, ini pohonnya belum kita taruh di mana ya? Kita taruh di sini. 1, 2, oke. Nah, kita lihat. Wah. Yeay, ini dia Thomasnya. Halo. Oke. Ada musiknya teman-teman. Ya. Ada musiknya. Wow. Ada asapnya. Lihat asapnya. Ini dia teman-teman. Wah, ada lampunya nyala. Coba kita cek. Wah, ada asapnya loh. Ada asapnya. Kereta api uap Thomas. Wah, masuk terowongan ceritanya. Dava jadi terowongan. Wow, keren. Ada asapnya ya kereta apinya. Oh, wah, Dava jadi terowongannya. Seru loh. Bagus ya. Halo, bye-bye Thomas. Ya. Oke, cukup di sini aja. Oke, terima kasih sudah lihat kita unboxing mainan Thomas. Thomasnya ada asapnya bagus. Tadi baterainya ada 4. Oke, terima kasih teman-teman. Bye-bye. See you, bye-bye guys, bye. Sampai jumpa di video yang berikutnya. Jangan lupa komen ya. Ingin unboxing mainan apa lagi? Terima kasih. Assalamualaikum.